I ni yn gallu air yn rhan o Goleg Sir Gâr, a ni'n ffodus iawn bod gyda ni ethos eitha Cymraeg ar y campws. Pwy'n cysylltu mwyaf sydd gyda ni yw Dr Nia Cole Jones. Mae hi nawr yn gyfrifol am y Gymraeg ar draws y coleg. A hefyd mae un sy'n gweithio dan Nia, sef Helen Humphries. Mae hi'n dylan bob wythnos ato ni i helpu ni a i hybu'r Gymraeg a i cefnogi'r grwpiau Cymraeg. I ni'n yn ffodus iawn yn gallu air bod yna gefnogaeth yn dod o'r top. Mae'r prif weithredwr, sef Barry Lyles, mae'n gefnogol iawn o'r Gymraeg. Mae hwnna'n dod trwyddo yn ei fwletiniau fe, jyst fel mae ei rownd yn ei gallu air, mae'n siarad Cymraeg am y myfyrwyr. So mae'r ethos Cymraeg, mae Peter Rees gyda ti, sef yr assistant principal mae e, wedyn to yn siarad Cymraeg. Christine Edwards wedyn, mae hi'n gefnogol iawn o Gymraeg. David Davies yn gwneud. So mae'r cefnogaeth a'r strwythur i ni'n trwy'n gallu air ar y campws felly Dinefor yn hybu'r Cymraeg.